tantôt m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Ô Jérusalem, cité de Dieu, nous t'acclamons, vision de paix. Dans les cieux tu fus construite de vivantes pierres. Pour donner d'anges et de saints, tu es la bien-aimée du roi. Toute gloire descendue du ciel, tu es paré pour ton époux, comme l'épouse Laurence, viens étreindre ton Seigneur, et on verra sur tes remparts étinceler lors de ta joie. Et que s'ouvrent tes portails devant toi, que resplendisse ta beauté, que tout homme qui pénètre par ta grâce soit sauvé. Au nom du Christ soit accueilli celui qui souffre et perd courage. Jésus-Christ, il est mes fondements, c'est lui la pierre d'angle. Il soutient tout l'édifice, il assemble tous les murs. C'est lui, Sion, que tu reçois, c'est lui en qui tu mets ta foi. Gloire, honneur, puissance à notre Dieu, très haut Seigneur en tous les lieux. Gloire au Père, au Fils unique, à l'Esprit consolateur, aux trois égale adoration, pour tous les siècles éternels. Amen. Psaume 21. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le roi désire ta beauté. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le
pourquoi m'as-tu abandonné, loin de me sauver les paroles que je rugis? Le jour j'appelle, point de réponse, la nuit, point de silence pour moi. Et toi, pourtant, Dieu saint, qui habite les louanges d'Israël, en toi nos pères ont espéré, tu les as délivrés. Vers toi, quand ils criaient, ils échappaient. En toi, ils n'espéraient jamais en vain. Et moi, vers non point homme, honte du genre humain, rebut du peuple. Tous ceux qui me voient me bafouent, ils ricanent et hochent la tête. Il s'est remis au Seigneur qu'il le libère, qu'il le délivre puisqu'il est son ami. C'est toi qui m'as tiré du sein, confié aux mamelles de ma mère. Sur tes genoux je fus jeté dès ma naissance, dès le sein de ma mère, c'est toi mon Dieu. Ne sois pas loin, proche et l'angoisse, pour moi point de secours. Des taureaux nombreux me cernent, de fortes bêtes de bas en m'encerclent. Contre moi baille leur gueule, lion lacérant et rugissant. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os se disloquent. Mon cœur est pareil à la cire, il fond au milieu de mes entrailles. Mon palais est sec comme un tesson, ma langue est collée à la mâchoire. Des chiens nombreux me cernent, une bande de vauriens m'assaille. Ils me percent les mains et les pieds et me couchent dans la poussière de la mort. Je peux compter tous mes os, ces gens me toisent, me surveillent. Ils partagent entre mes habits et tirent au sort mon vêtement. Mais toi, Seigneur, ne sois pas loin, ô ma force, vite à mon aide. Délivre de l'épée mon âme, de la patte du chien mon unique. Sauve-moi de la gueule du lion, de la corde du taureau, ma pauvre âme. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le roi désire ta beauté. J'annoncerai ton nom à mes frères. En pleine assemblée, je te louerai. Vous qui craignez Dieu, louez-le. Race de Jacob, glorifiez-le. Vous qui craignez Dieu, louez-le. Redoutez la race d'Israël. Car il n'a point méprisé, ni dédaigné la pauvreté du pauvre, ni caché de lui sa face. Mais invoqué par lui, il écouta. c'est toi ma louange dans la grande assemblée. J'accomplirai mes vœux devant ceux qui le craignent. Les pauvres mangeront et seront rassasiés. Et loueront le Seigneur ceux qui le cherchent. Que vive le cœur au siècle des siècles. La terre entière se souviendra et reviendra vers le Seigneur. Les familles des nations se prosterneront devant lui.
Ô Seigneur, la royauté, ô Maître des nations. Devant lui se prosterneront tous les puissants de la terre. Devant lui se courberont ceux qui descendent à la poussière. Et mon âme vivra pour lui, ma race le servira. On annoncera le Seigneur aux âges à venir. Et sa justice aux peuples à naître. Telle est son œuvre. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le roi désire ta beauté. Cantique d'Ézéchias, page 280. Je disais, je vais donc m'en aller au plein midi de mes jours, consigné aux portes des enfers pour le reste de mes ans. Je disais ne plus voir le Seigneur sur la terre des vivants. Jamais plus n'apercevoir un humain chez les habitants du monde. Mon foyer m'est arraché, éventré comme une tente de berger. Comme un tisserand, je croisais le fil de ma vie, on me tranche la trame. Dès le jour jusqu'à la nuit, tu m'achèves, je suis prostré jusqu'au matin. On dirait un lion qui broie chacun de mes os. Comme l'hirondelle je trisse, je gémis comme la colombe. Mes yeux s'épuisent à regarder là-haut. Oh mon maître, sois mon garant. Dans mon épreuve, comment parler, que lui dire, mais c'est lui qui agit. Je veux aller jusqu'au bout de mes années, par-delà ma détresse. Oh mon maître, ce que mon cœur attend de toi, c'est la vie de mon esprit. Tu me guériras, me feras vivre, et voici, ma détresse sera bien-être. Et toi, tu retiens mon âme devant la fosse du néant. Car tu as rejeté derrière toi tous mes péchés. Ils ne peuvent les enfers te rendre grâce, ni la mort te célébrer. Il n'y a plus pour qui descend dans la fosse d'espérance en ta vérité. C'est le vivant qui te rend grâce, comme moi en ce jour. Le Père apprendra à ses fils à connaître ta vérité. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 98. Bienheureux ceux qui habitent en ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. Bienheureux ceux qui habitent dans ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent, il monte les chérubins, la terre vacille.
Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, qu'il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse, Aaron parmi ses prêtres et Samuel, appelant son nom et appelait au Seigneur. Et lui, Dieu leur répondait. Dans la colonne de nuit, il parlait avec eux, et gardait ses témoignages de la loi qu'il leur donna. Lui, le Seigneur, est leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Bienheureux ceux qui habitent dans ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. De saint Grégoire de Nice au IVe siècle. Comment devenir pur? Le sermon sur la montagne nous l'enseigne presque partout. Lisez les commandements les uns après les autres et vous découvrirez l'art véritable de la purification. Le Seigneur distingue deux sortes de péchés, celui qui paraît dans les actes et celui qui naît dans l'esprit. Dans l'ancienne loi, Dieu châtiait l'iniquité qui se manifestait dans les actes. Aujourd'hui, où il s'attaque à la seconde forme de péché, il promulgue une loi qui cherche non plus à punir les fautes accomplies, mais à détruire le mal dans sa racine même. Pourrait-on mieux prémunir du péché la vie humaine qu'en extirpant de la conscience? Le péché est multiple et divers. À chacune de ses faces, le Christ oppose comme une arme l'un de ses commandements. La colère est bien souvent la plus prompte de nos passions. Il commence donc par traiter un mal aussi impérieux, et sa première loi est une exhortation à la douceur. Tu as appris dans la loi ancienne, dit-il, tu ne tueras point. Apprends aujourd'hui à chasser de ton cœur toute colère contre les tiens. Puis il s'attaque à la sensualité et ses avertissements arrachent du cœur les attraits insensés de l'adultère. On s'aperçoit ainsi que le Seigneur corrige un à un tous les vices dans ses préceptes, opposant à chacun d'eux une de ses lois. Loin de tolérer que nous ripostions à l'injure, il exige même que nous l'acceptions. Il rejette la passion de l'avarice lorsqu'il ordonne que nous abandonnions à celui qui nous dépouille même ce qu'il n'a pas demandé. Il nous guérit de la lâcheté lorsqu'il exige que nous surmontions notre crainte de la mort. Bref, en tous ces commandements, vous verrez que le soc de sa parole arrache du fond de nos cœurs les viles racines des péchés, et qu'ainsi nous pouvons en finir avec ces moissons de ronces.
je les connais, elles me suivent. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, on célébrait la fête de la dédicace du temple à Jérusalem. C'était l'hiver. Jésus allait et venait dans le temple sous la colonnade de Salomon. Les Juifs firent cercle autour de lui. Ils lui disaient: « Combien de temps vas-tu nous tenir en haleine? Si c'est toi le Christ, dis-le-nous ouvertement. » Jésus leur répondit: « Je vous l'ai dit, et vous ne croyez pas. Les œuvres que je fais, moi, au nom de mon Père, voilà ce qui me rend témoignage. Mais vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas de mes brebis. Mes brebis écoutent ma voix. Moi, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle. Jamais elles ne périront et personne ne les arrachera de ma main. Mon Père qui me les a donnés est plus grand que tout et personne ne peut les arracher de la main du Père. Le Père et moi, nous sommes un. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. C'est lui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de
sainteté. Saint est le Fils, image du Père invisible. Saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, rends pitié de nous. En ce jour où dans notre diocèse de Paris nous fêtons l'anniversaire de la consécration de notre église cathédrale de Notre-Dame, Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. au jour où notre Église cathédrale te fut consacrée sous le vocable de la Sainte Vierge Marie, écoute, Seigneur, la prière de tes fidèles. Donne-nous par son intercession de constituer un peuple saint dont le culte te rende gloire. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.